Mga sinihan sa probinsya ng Camarines Norte bukas na para sa mga fully vaccinated individuals. Uyan report. Balik operasyonan mga sinihan sa Camarines Norte. Makalisan mahigot na monitoring kan IATF antes pigtawan in permit to operate. Sigun kay Edmond Yuzon, Administration Manager kan Sarong Cinema. Makalis tugutan na kan national government ang operasyon kan mga sinihan sa irarom kan panundon kan mga LGU. Tulusin dang nagibunin lakdang para digdi. Kabali na digdi ang inspection kan IATF para masyerto na salbado ang gabos na malaog sa sinihan. Mantang 70% kan mga tao ang pwedeng maglaog digdi, asin dapat bakunado na. Unang-una, nag-coordinate siyempre tayo sa kay Atty. Colvera. Nag-comply kami sa requirement niya na ibinigay sa amin. Sigun man kidait Municipal Administrator Joan Tabernilla de Luna, mahigot man giraray nindang binabantayan ang operasyon kan mga sinihan, asin dakulang tabang mansubot ini sa ekonomiya kan banwaan. Talaga nung pasasalamat namin na dito sa bayan ng Daig, even ng pandemic, marami pa rin nag-open ng mga negosyo. So, sa amin malaking tulong yun. Mientras tanto, bukas naman ang mga videoke sa probinsya ng Sorsogon, ngunya na nasa alert level 2 na ini. Alagad kay puhan man giraray subot na magsunod sa mga health protocols, asin kay puhan na bakunado na ang mga miyembro kan pamilya, urog na kunigwang mga kaibana na aki. Obheto kay ni na masyerto na day naliwat maglakupan helang na COVID-19. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.